haba ari hagahaze kuko ubwenge nivyo, ubwenge nyakuri buva ku Mana, ariko Imana igukoresha ibingana n'ivyo ushoboye nawe, kuko iguha nishobora kuguha gusaba ibirenge ivyo yaguhaye, kandi mu muntu yashizemwo ubushobozi budasanzwe bwo kumenya no kwagura. Rero shobora kuvuga ngo wagize ego nanje mu by'Imana ndafise doctora bijanye no gufasha abagize ibibazo, ico no kwita Christian mutima mu Kirundi sanamutima, insanamutima y'abantu bagize ibibazo. Nivyo nakoze ko n'ubushakashatsi ndangiza gukoresha ibitabo byo muri Bibiliya bivuga ngo ucura intimba kugira ngo ushobore gukuramwo imibabaro mu mutima wawe. Kenshi no mw'ishengero ntibabikoresha kubera iki? Batafise ubwo bumenyi. Urumva ko ubumenyi buba bukenewe. Hanyuma kandi ukavuga uti ubumenyi nabwo n'umutahe. Urashobora kuronka akarasiyo, urashobora kuronka agafu k'abana. Nk'ubu jewe ko nigisha kuri universite, none wumva mpfa kugenda ngahagarara hariya rero sengero murumva mwaragize nibaza ko binakingirana bya bindi byo abantu baca biyumvira ngo atonzwe n'ibigiracumi byayo cyane kandi birarinda n'inyifato y'umukozi w'Imana kugira areke kuba kaboko, ahubwo byari bikenewe ko je ku bwanje nta muntu yogiye ngo aje imbere y'abantu abarongore adafise ubumenyi busanzwe. Ubumenyi busanzwe ni ukumenya gusoma, ni ukumenya kwandika, ni ukumenya gufata ingingo, ni ukumenya mu gufata ingingo uramenya utinza kubigenza gute. Ivyo byose utagiye mu ishuri. Ndabizi yuko abasokuru bari bafise ubwenge, bari bafise ukuntu batunganya ibintu, mugabo hariho akabijya nko muri iki gihe ca none hoho usanga ibintu binyaruka, utazi no gusoma none wobimenya gute? Kiba ari ikibazo. Umva ko bikenewe. Erega Bibiliya ni actuality. Utegezwa ko uri muri kubu usomye ijambo no munsi ni ry'uno munsi, ejo ugarutse ukarisoma rikubwira ibindi by'uwo munsi. Bisigura ko utegezwa kubandanya ujana n'igihe, kubandanya umenya ingene ibintu biriko biragenda. Yes, bakunze open mic. My name is Patrick. Ndi kumwe n'umukozi w'Imana, akabasanzwe ari n'umudokiteri, Dr Pstr NDUWINDAVYI Ferdinand. Ndakuramukije. Amahoro neza cyane. Ameze neza. Turaho turashima rugira byose. Abari sawa cyane. Bameze neza. Yeah. So ni sije no munsi twaje ko kugira ngo dushobore kuganira ko amasije atandukanye muri rusangi, uko ikiremwa muntu gihe kwitwara ubuzima bwaco, yaba mu gihe cyo gucika intege canke mu gihe cyo kugitera intege. Bimeze gute muri rusangi kuri ico kintu? Muri rusangi ico kintu n'ubuzima. N'ubuzima kuko ubuzima ni kuduga no kumanuka. Birasaba kushika hejuru hamugacika intege canke ukagira ingorane, ariko nyene ukongera ugahaguruka ugakomera ukabandanya bigasubira bikagenda. Nuko bimeze mu buzima, ntawo bihindura. Ari gihe tora tubona abantu bakomakomeye cyane, ariko baba hashikanywe n'abantu bagenzi babo, ariko iyo bamaze gushika kuri ya poste cyangwa kuri cya kintu gikomeye akagerageza gufutanganya uwamufashije gushika aho hantu, akaba abona umenga niwe yiteresa aho hantu. Uwo muntu kuri we isura ubu yifata gute muri rusange? Uwo muntu aba yahushije intumbero. Kuko ku bwanje umuntu akwiye kudugana n'abandi. Niyo umuntu aduze hejuru wenyene akoroka wenyene, ariko duganye n'abandi iyo tiriganye baragusama, shoki ikaciba ntoya. Rero warinze udugana umuntu, ahubwo wategezwa kuryoherwa yuko hariho umuntu hari ico wafashije, hari ico waterereye mu buzima bw'umuntu, uwo nawe ashobora guterera mu buzima bw'igihugu no mu buzima bw'isi. Urumva
ntazokwibagira. Ni novuga yuko hari amadoktora wagiye uraca ariko kenshi ku bakozi b'Imana ntukwiye kubibona kenshi no ku bantu iyo bubatse cyane cyane avuga ati aho nagarukije nahareka nitungira umuryango niki nicyo cyatumye donc nka pasteur asanzwe arongoye urusengero cyangwa ari mu rusengero cyo kimwe n'abandi avuga ati ndakeneye ko noduga amagaradi mu bijyanye n'ishuri. Urakoze cyane, ikibazo cyiza cyane. Mu Kirundi bavuga ngo umugabo ahagarika kubaka bamwubakiyeko. Hagarika kubaka bamwubakiyeko. Bisigura ko ku munsi utegeza gushira ku itafari, ku munsi utegeza kongera ku ikintu. Rero nk'umukozi w'Imana nkaba ndongoye abantu ntegeza kuba icitegererezo, nkategeza kuvuga ibintu by'ibizima, ni ukuvuga ko ntegeza kubimenya nkabirondera. Aho bironderwa rero ni mu ishuri. Ishuri iyo ariyo yose mugabo iguha ubumenyi bukwiye bwo kugira ngo urongore abantu ubajana ahantu heza. Ico ni cambere mu buryo bw'abakozi b'Imana. Birakenewe ko n'abandi bakozi b'Imana bategezwa kwiga kugira ngo bavuge mu buryo bw'ubundi bumenyi. Hariho n'iyindi mpamvu ntushobora kumenya ugira ubumenyi mu kintu kimwe gusa, kuko ntituba tugiye nk'abakozi b'Imana ngo tugende konka intama, tuba tugiye kubereka ingene bakwiye kubaho ubuzima buri equilibre, ni ukuvuga ubuzima bwo mu mpwemu n'ubuzima bwo mu isi bikaba ari ibintu bifise equilibre canke bingana. Niho umuntu agenda ahagaze atanyiganzwa n'ico ari cyo cyose. Turabona abakozi b'Imana kenshi bakunda kubashira abakristo babo mu kwizera cyane. Abenshi hari n'abita ko bafite doktora mu by'Imana, donc prophète runaka, apôtre runaka, ariko ugasanga nta experience bafise y'ubuzima busanzwe uko umuntu akwiye kubaho. Kwapare yuko ijambo ry'Imana riba rihari cyangwa tugigishwa, umva ko hakenewe ko tunakora n'amaboko yacu. Kuri ico kintu kuri abo bakozi b'Imana gute? Habari hagahaze kuko ubwenge nibyo, ubwenge nyakuri buva ku Mana. Ariko Imana igukoresha ibingana n'ibyo ushoboye nawe, kuko iguha ishobora kuguha kugusaba ibirenge ibyo yaguhaye. Kandi mu muntu yashizemo ubushobozi budasanzwe bwo kumenya no kwagura. Rero ushobora kuvuga ngo wagize ego nanje mu by'Imana ndafise doktora mu bijanye no gufasha abagize ibibazo, ico no kwita Christian mutima mu Kirundi sanamutima insanamutima iyo abantu bagize ibibazo. Nivyo nakoze ko n'ubushakashatsi ndangiza gukoresha ibitabo byo muri Bibiliya bivuga ngo ucura intimba kugira ngo ushobore gukuramwo imibabaro mu mutima wawe. Kenshi no mw'ishengero ntibabikoresha kubera iki? Batafise ubwo bumenyi. Urumva ko ubumenyi buba bukenewe. Hanyuma kandi ukavuga uti ubumenyi nabwo n'umutahe. Urashobora kuronka akarasiyo, urashobora kuronka agafu k'abana. Nk'ubu jewe ko nigisha kuri universite, none umva mpfa kugenda ngahagarara hariya rero urusengero murumva mwaragize. Nibaza ko binakingira na bya bindi byo abantu baca biyumvira ngo atonzwe n'ibigiracumi byayo. Cyane kandi birarinda n'inyifato y'umukozi w'Imana kugira areke kuba kaboko. Ntaguma ndabyumva cyane. Birashika ko akenshi mu bindi bihugu canke no ngahe bacu birashika bavuga ati kugira ngo ushobore kuba umukozi w'Imana ni kuba ufise ishure nyashure dusanzwe twiga twese. Harico biza bimara, ahubwo byari bikenewe ko je ku bwanje nta muntu yogiye ngo aje imbere y'abantu abarongore adafise ubumenyi busanzwe. Ubumenyi busanzwe ni ukumenya gusoma, ni ukumenya kwandika, ni ukumenya gufata ingingo, ni ukumenya mu gufata ingingo uramenya utinza kubigenza gute. Ibyo byose utagiye mu ishuri. Ndabizi yuko abasokuru bari bafise ubwenge, bari bafise
ukuntu batunganya ibintu mugabo hariho akabijya nko muri iki gihe ca none hoho usanga ibintu binyaruka utazi no gusoma none wobimenya gute kiba ari ikibazo umva ko bikenewe erega Bibiliya ni actuality utegezwa ko uri muri kubu usomye ijambo no munsi ni ry'uno munsi ejo ugarutse ukarisoma rikubwira ibindi by'uwo munsi bisigura ko utegezwa kubandanya ujana n'igihe kubandanya umenya ingene ibintu biriko biragenda birakenewe kugira ishuri cane iyo Bibiliya woyisoma gute kandi uko uduga mu bumenyi ni kumenya n'ingene ubisigura kuko hariho amashuri bigisha gusigura itangura nakubwiye ngitangura kurongora ishengero twara abantu basanzwe ahubwo nta numwe yari afise n'imodoka washaka muganga nkabona muri kazoza kuko umuntu iyo ntaraba ahageze araba muri kazoza twadufise ukwerekwa ko muri kazoza hazoza abandi bakomeye kandi Imana yari ikoze baraje ndavuga nti none nihaza abaprofeseri abigisha muri university nzobabwira iki hamwe uvuze igifaransa ukavuga igitari cyawe cavuga ngo nabiriya ariko aravuga sivyo kuko abantu niko babigenza uvuze usomye ikintu nawe yasomye ukakivuga uko tariko akaca avuga ati ahantu ahubwo ivyo amavuga rero byo amavuga nukumugira ko amakenga bica bintuma nza kurondera ubwo bumenyi navuga ati reka jewe nje kurondera ubumenyi reka ndondera ubwo bumenyi hama ninavuga ivyo mvuze bari ibintu bizima bishobora gufasha abantu kandi bishobora kandi no kwemeza yuko ivyo ndiko ndavuga atabuhumvyi burimo